Mój pradzied je był skór, Niemcy Steinmetz. Je pokażę ze Horka z tymi stumic. A po nią pokażę prajasno we Żuricach, potem we Łotrowie, Hornym Židowie, a na końcu się tylko nasze Westguby. A tu nią tam działał jako wuriany skut ze kamienia, gdzie są knieżne żyli we krzyżnej kotwie, Kreuzgang, szli spowiedzi. A tam to cały niski skut, około 10 cm, ja sam to widział, niekiedy się Ukrajine ustawili, są czuli, skoczył, a potem takie huboki, ekstremnie huboki, a tam są one kleczo, chore wazy zrobili do spowiednostowa. To była Horka, sedzi tu duchovne, w jednej komorce. Są dwie komorce byli, jedna są. Jo zachod był od kapely, kož od cyrkwy ze szwary on šindu. Jo kapely była drejana kirška, ja to znaju što. A tam są tu te kniežne, nuzale, tam są one spojivali. Aj. Što je veliko pokutu činil, bo tu obdobja po on te odprošvač. Před všemi kniežnami. A to te ne lahke było.